Bia kä mal kä Nuer Online, ɛ jɛn gua̱th dan la kɔn a liŋ lɛri kɛ jɛn thaak mɛ. Ɛn lɛri banɛ liŋ, ɛ lɛr mi ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan kɔk kɛ rɛy nhial mi bi list tin te rɛy wec kä South Sudan go̱r. Rɛy nhial mɛ, rɛy nhial mi ca kɔk ɛ la ɣöö bɛ list kiɛ petroleum anan te rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ mineral kɛ diaal bɛ kɛ scan kiɛ bɛ kɛ guic. Nɔmɔ ɛ jɛ lɛr ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Ci kumɛ South Sudan kɔk kɛ rɛy nhial mi bi kuak diaal tin ca cak ɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n South Sudan go̱r. Kɛn kuak tin ba go̱r ɛ jɛ rɛy nhial ɛmɔ kɛ kuak tin ŋäc kɔn kɛ ce̱tkɛ mɛn ti liɛth kɛnɛ mineral diaal tin kɔ̱kiɛn. Rɛy nhial ɛmɔ wa jɛn tëëkɛ computer mi te rɛydɛ, mi la ti diaal ɛ kɔn tin te piny muɔ̱ɔ̱n la ka guicɛ kiɛ la ka ŋi̱cɛ. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ bɛ ti diaal jakä thia̱k kɛn list diaal tin ca guäthkiɛn ŋäc rɛy wec kä South Sudan bɛ kɛ go̱r. Ɛ rɛy nhial ɛmɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi la thur ni diaal ɛ ŋäcɛ ni ɣöö pekdiɛn kɛ di la ŋuani scan kɛ computer mi te rɛydɛ. Ca lat ɣöö ca lat kɛ ko̱runi kä ɣöö bɛ ti diaal kɔn in nyuɔth kɛ rɔ, ɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ nyuɔth ɛn puɔ̱nydɛ ɛn rɛy nhial ca kɔkɔ. South Sudan ca lat ɣöö ɛ jɛn wec in tekɛ liɛth mi cop barrel ti cop kɛ billion 3 kɛ wä nhiam. Kä jɛn, ca lat ɣöö ɛ liɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ di̱t rɛy wec kä Sub-Sahara Africa kiɛ rɛy wec kä Africa wa jɛn liɛth di̱t ni jɛn. Ca lat ɣöö ca lät ni jɛ ɛ gɔaa ko dee ni diaal dee kɛ ria̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ rɛy nhial ɛmɛ ca lat ɣöö kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ rɛw bɛ lat tuɔɔk kä Unity State. Ca lat ɣöö ɛ rɛy nhial ɛmɛ, kɔk ram in lɛt la minister kä liɛth rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ka̱n pek yio̱n tin kɔakä jɛ lat ɛ kuäär in di̱i̱t kɛ kui̱ liɛth ni Honorable Puot Kaŋ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ rɛy nhial ɛmɛ bɛ liɛth diaal tin ca guäthkiɛn ca kɛ ŋäc, ca lat ɣöö jɛn bɛ kɛ nyuɔth. Kɛ kui̱ ko jɛn, mi ca lat ɛ gɔaa ko, la ti diaal la ka thurɛ. Mi tëëkɛ liɛth mi te piny, bɛ jɛ nyuɔth. Ce̱tkɛ kɛ macin dan ɛn la gua̱a̱th da̱a̱m ni la ja nyuɔthɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th mɛ tëëkɛ da̱a̱p bɛ wi̱i̱ ɛ jɛn ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ macin mi ca lat ɛ gɔaa, ci mi guiɛn ɛmɔ jɛn ci kɛn lat ɣöö ca go̱r kɛ gua̱a̱th mi bɛr mɛn mi ca ji̱ kɛ tämɛ, ca jɛ kɔk. Ɛ jɛn lɛ di nyɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel bi go̱r bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn kä go̱r bɛ ji̱n bä bi subscribe kiɛ bi comment kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r bä. Mi tëëk mi ci nhɔk rɛydɛ ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.